Tom qhov kub hnyiab lawm. Saib nawb. Kub hnyiab lawm. Kub los txog ntua qhov no nawb, mais 91 nawb. Pib kiag ntawm mais 91 no mus ntag lauj. Lub nram ko lub hmoov zoo kawg nkaus tsis kub hnyiab yom. Ub yus, tej no ces tseem kub kub hnyiab, fire truck tseem ntsuav dej tas zog ntag. Kub hnyiab tag, du lug lug. Hnyiab lawm. Sab tim no los tseem ntsho pab. Lub tsev ntawd thaum ub kuv pom kuv tias ua siab mus ntsis kub hnyiab tas no kub hnyiab lawm. Pom kuv tias cas ntxim ntxub lub tsev ntawd na, ces kub hnyiab tas, ntshai tau yuav tau ib daim tsev loj tsawv ntag. Tsis muaj ib sab las tsis laib yom. Sab tim no kub hnyiab tas ub. Kub hnyiab tas thiab, lub tsev no yuav tsis kub thiab lawm. Yuav kim kawg thiab. Kub hnyiab nco pab lug lawm. Yog mas dab tsi ub. Kub kawg lawm yom, tej tsev no tej lub kub thiab lub tsis kub thiab yom. You guys know the camp place, the camping place, or the camp thing, whatever it's called? The kids and stuff go to camp and stuff. It got burned down. What camp? I forgot what it is. Somebody The kids go there for like camping school is like Tom zog tod. Yeah. I forgot what it's called. I think Water Knot, Water Knot, whatever it's called. Ub, ces ncho pa lub lug. Tsis tua, yeej tua kawg. Nws kub tej koog no. Nws kub mus rau tom ub ne. Tej muaj dlej quas ne. Rov qab los lauj. Rov qab mus tsev. Zoo siab zog. Siab zog lauj. Thov kom txhob kub nawb. Rov qab txog qhov kub, qhov tid qhov kub, muaj li tig lab npog tid. Ze ntawm lub tsev kuv hais lawm ntag lauj, lawv muag beef jerky noj lawm. Thaum lawv kub no ces aib muab aib cov beef jerky sau tso ib pob rau ntawm no, peb tsis mus khaws ne. Muab cov beef jerky sau tso ib pob ntawd xwb. Yog no lawv ntiav tuaj cia li khiav los nrog peb xwb, tsis mus nrog lawv ua hauj lwm li.